¿Qué es la tos de las perreras? Tos de las perreras es el nombre común con el que se conoce a la traqueobronquitis infecciosa canina, una enfermedad altamente contagiosa en perros, pero que con un diagnóstico y tratamiento adecuado en unas semanas el perro estará recuperado. Son diversos los agentes que pueden causar la enfermedad: el virus de la parainfluenza, la Bordetella bronchiséptica, el adenovirus canino tipo 2 y el micoplasma. Y aunque cualquier de estos organismos puede causar síntomas de la enfermedad, en la mayoría de los casos se produce por la combinación de más de uno. Los agentes infecciosos son eliminados por las secreciones respiratorias y adquiridos por los nuevos pacientes por inhalación, igual que la gripe entre humanos. ¿Cómo puedo saber si mi perro tiene esta enfermedad? Si tu perro padece de traqueobronquitis infecciosa, es probable que muestre los siguientes síntomas: tos seca y persistente, arcadas, descarga nasal acuosa. En los casos leves, no habrá síntomas en su nivel de actividad y comerán con normalidad. En los casos graves, los síntomas progresan y pueden evolucionar en inapetencia, fiebre, letargo, neumonía e incluso llevar a la muerte. Vacuna de la tos de las perreras. La mejor herramienta para prevenirla se basa en no exponer a nuestro perro, especialmente cuando es cachorro, a otro perro contagiado, y además evitar lugares con gran aglomeración de perros como son las residencias caninas. Exposiciones de perros, competiciones deportivas con perros. En resumen, lugares donde haya mucha concurrencia de perros. De la misma forma, es muy importante llevar el calendario de vacunas de nuestro perro al día. Si vacunas anualmente a tu perro, no deberías preocuparte, ya que la pentavalente canina como heptavalente protegen ante varios de los agentes causantes de la tos de las perreras, principalmente ante el parainfluenza y adenovirus. Estas vacunas por sí solas no proporcionan una protección total contra la enfermedad, aunque sí le ayudarán a reducir la gravedad si se infecta. Para todos aquellos casos en que no es posible aislar al perro de lugares con mucha afluencia de perros, es muy recomendable vacunar al nuestro con la vacuna específica de la tos de las perreras. Se trata de la vacuna intranasal, que contiene tanto la parainfluenza como la Bordetel y crean una inmunidad localizada que reduce en gran medida la incidencia de signos clínicos y enfermedad. Puede usarse en cachorros desde las 3 semanas de edad y es necesaria una sola dosis. La protección comenzará tras 3 a 4 días después de la vacunación. En cachorros, perros ancianos o perras embarazadas, esta enfermedad puede complicarse gravemente, puesto que el sistema inmune en esos casos o no está del todo desarrollado aún o se encuentra debilitado. Las vacunas para estos casos son muy importantes, así como evitar poner en contacto a nuestro perro con perros sin vacunar o que presenten síntomas de esa enfermedad. El tratamiento para la tos de las perreras siempre debe ser prescrito por un veterinario.
Es fundamental, si sospechamos que nuestro perro pueda padecer esta enfermedad, acudir inmediatamente e informarle al veterinario de los síntomas de nuestro perro y además decirle si ha entrado en contacto con un perro enfermo o si ha estado recientemente en alguna residencia canina u otro tipo de lugar con mucha afluencia canina. El veterinario valorará en función del estado general del perro y sus síntomas. Prescribir medicamentos para la mejora de los síntomas. Una vez el perro ha visitado al veterinario y comienza el tratamiento, lo normal es que la enfermedad no dure más de unas semanas. ¿La tos de las perreras se contagia a humanos? Hasta hace poco se creía que la tos de las perreras no podía ser contagiosa a humanos. Pero recientemente han aparecido nuevas investigaciones que indican que la Bordetella bronquiséptica puede causar la enfermedad en algunos humanos, principalmente en aquellos cuyo sistema inmune está debilitado. En adultos sanos, normales, no parece haber riesgo, pero los niños pequeños y las personas inmunodeprimidas deben tomar precauciones para evitar el contacto con animales que tienen síntomas o se sospecha pueden padecer la traqueobronquitis infecciosa. Uno de los grandes problemas a los que se enfrentan las residencias caninas convencionales es la prevención y control de la tos de las perreras. Los agentes que la causan pueden transmitirse en las manos y ropa, así como a través del aire y las condiciones de los espacios para el alojamiento de perros que ofrecen generalmente favores en este contagio. Para evitarlo, es indispensable una estricta higiene, limpieza y desinfección de jaulas, así como cuencos y contenedores de alimento y agua. Además, las jaulas situadas en interior deben tener buena ventilación y el personal debe usar guantes y lavarse habitualmente las manos para ayudar a prevenir su propagación. La patología suele ser más severa en cachorros de menos de 6 meses, sobre todo si se encuentran bajo condiciones de estrés, en una jaula por ejemplo, llegando en algunos casos a producir una neumonía que puede comprometer la vida del animal. En el paciente aislado y sano es de relativa importancia, pues como dijimos anteriormente, la mayoría de las veces se autolimita. El gran problema es cuando esta enfermedad se produce en lugares donde conviven gran cantidad de animales, como en el caso de perreras, criaderos, tiendas de mascota, canódromos, exposiciones, etc., en donde puede ser un problema muy difícil y costoso de resolver, al extremo de que algunos perros deben ser sacrificados a causa de esta enfermedad.